siin , aga hakkame siis pihta auhinnagalaga. Digiloovtööde õppe õpilaskonkurss Lahe asi, kus osales siis kokku 122 esitatud tööd ja ligi 320 õpilast, mis on päris palju. Jee! Hakkame siis viite esimese kooli astega. Siin osales ka 3 lasteaeda. Esimese kooli astme eripreemia läheb digiloovtööle jõulud, jänesejõulud ja päkapikutöö Ristiku põhikoolist. Neid on väga palju. Kas te olete nüüd nagu ühe koti kõigele? Mis koti nagu kõigele? Mis on kõik? Mis on kõik? Okei. Kas võib edasi liikuda oled? Ma olen võimalis. Jah, väga hea. Ja kolmas koht siis esimesele kooliastmele. Läheb tööle. Õppimine ongi lahe asi. Tallinna Reaalkooli tiim. Nemad tegid arvutimängu matemaatika loodusõpetuse ja eesti keele õppimiseks. Teine koht. Läheb töö õpiku I Love English 1 videomaterjalide tegemiseks. Avinurme gümnaasiumi tiim. Nemad, nagu siis nimi ütles, tegid video, materjalid, I Love English 1 õpiku põhjal. Ja nüüd on kõige põnevam hetkellegi esimene koht. Esimese kooliastme esimene koht läheb. Väga üllatavalt, väga väikestele Tallinna Tuule lasteaia Tuulelipu rühmale vaatame filmi sisse videomaterjali eest. Kõige väiksemad, aga kõige tublimad. Teeme pilti ka. Jaa, teeme pilti. Vaatame kaamerasse. See oli hea pilt. Nii. Liigume järgmisele kooliastmele. Ja lähevad 2 eripreemiat. Virtuaalne kultuurilooklass ja vana kreeka õppeleht. Ma teen vahepeal ühe selfie ka. Väga ilus.
Ma saatan sulle ka, Carlos. Oota, kus sa oled mul? Carlos, sain su. Ma saatan sulle ja panen maistorisse. Okei. Okay. Liigume edasi. Kolmas koht läheb koos eripreemiaga. Läheb Põltsamaa ühisgümnaasiumi tiimile riidepuu taassünni eest, kes tegid siis tavalisest traadist riidepuust tõelise disaini toote. Ja selle eest nad saavad veel innovaatilise lähenemise eest eri auhinna moekunstnik Lili Jahilo poolt. Nii. Teine koht läheb Narva keelte lütseumi tiimile õpetliku animafilmi Tärklise eest. See on siis ajalooline multikas, kus peategelasteks on Kartul ja Redis. Ja veel põnemamaks asi läheb, sest nüüd tuleb esimene koht. Aga mul öeldakse, et ma ootaksin. Nii ma teen ühe kiire loo. See on polka. See on päris ja mul hästi. Okei, okay, jah, nii. Esimene koht tuleb, jah, nii. Oi, ma lihtsalt läksin mööda. Jah, nii on hea. Et siis esimene... Kas ma mängin ühe loo? Ei, okei, okay, okei. Okay. ma luban. Esimene koht läheb Virtsu kooli tiimile digiõppematerjali tehted 10 murdudega. Matemaatika! Liigume kolmandale kooliastmele, mis on siis 7-9. Klass, kuhu laekus kokku 34 tööd. Ja kaks eripreemiat lähevad eesti keele õppevara nukitsamehest ja laadimispink. Esimene on siis õppematerjal eesti keele tundidesse ja teine on väga innovaatilise nutitelefoni laadimisjaamaga. Kolmas koht läheb käsitööna valminud raamatule Põltsamaa ühisgümnaasiumist, nimi oleks klassiraamat. Neiud lähevad aina suuremaks ja ilusamaks. Kolmanda kooliastme teine koht. Läheb sõiduvahendile, millega mina proovisin sõita ja mina leidsin mõned suuremad disainivead. Ma sain täitsa haiget tegelikult. Aga siiski teine koht on nende, see läheb tiimi, Väätsa põhikooli tiimile Trike.
Esimene koht. Kohtunike sõnul tõi see neile nii mõnegi pisara silma. Tegemist on videofilmidega. Auhind läheb Tallinna Rahumäe põhikoolile. Rahud! Tulge alla juba! Oodates teda. Teiega ma tulen küll pildile oota. Nii ilus. Karlos, kas sa tahad seda ka või? Seda. Ma olen nii õnnelik. Ma teen Karlos Kolgiga ühe selfiga. Siis ma tunnen ennast ikka erilisena. Ma ei tea, kas te Karlos Kolgi räppele, et te kuulnud ikka. Sõike karm värk. Nii, neljas kooliaste. 16 tööd, ikka vähe. Eri preemiat ei antud. Ei antud, eks? Või ma eksin? Okei. Nii et põhimõtteliselt ei saadud hetkel, jah. No okei, siis läheme kohe kolmanda koha. Ma panen selle Karlose pildi My Story's ruttu. Nii, olemas. Nii, kolmas koht läheb Õismäe Vene Lütseumile, Tallinna Õismäe Vene Lütseumile, Kevad. Päris suured tüdrukud. Okei, teine koht läheb. See on pikk, see on päris pikk nimi ja keeruline. Interaktiivne keemia õppematerjal põhikoolile. Üks keemia õpetaja täna koha peal ka väitse, et ikka keemia on ikka kõige parem asi maailmas. Nii et... Kes meist ei tahaks seda õppida ja see ongi mõeldud meid aitama. Ja esimene koht neljanda kooliastmele. Oi jumal. Ühe mehe tiim Tallinna 32. keskkoolist. Mario Cartegi. Cartegi. Sorbuse ajalugu. Kas see on nagu ajalugu või see on nagu ajalugu? Ja nüüd on üllatusauhind. Mis on päris üllatav. Selle me loosime välja kõigi finaali pääsenud tiimide vahel. Tegemist on Parrot AR Drone 2.0-ga. Ai. Selle me loosime siis välja kõikide tiimide vahel. Ja nüüd, kui ma peaksin käega viskama, siis see peaks meil ette tulema. Ei, tuli või? Ei tuldi ju. Aga see ratas. See on droon. See on välja pandud Progetiigri poolt. Progetiigri poolt. Kas ma nüüd võin käega visata? Ma üritsin, et nagu meie kooli ka panna sinna nimekirja, aga lõpuks see ikka ei tult välja, sest meie ei osalend. Aga siin on kõikide koolide nimekiri.
Nii et kun, nyt kun mä käänkä, nyt viskän sekä töölle. Nii et. Nii et, okei, okay, nii. Kas tää on kohal, on kohal? Keegi on kohal? Mistä mä nyt teen, kun mä etkän lisät läpi? Nyt tuleb õhtu kõige parem, päeva kõige parem osa. Ma mängin ühe loo veel. Nii, oda. Aga see pole, see, ma teen koha peal, mõtlen välja selle. Nii, loo pealkiri saab olema päris kurb. Saab olema, et meie kool ei saanud drooni. Et siis... Ma alustan siis selle nagu ratta kohast ja siis liigun edasi. Nii et praegu tuleb siis nagu ratas. Ratas keerleb. Nüüd ratas jõuab nagu koha peale ja siis tuleb see on meie kooli nimi ja see on Aitäh. Ja nüüd on kõik oodatud tordile eespojas.